Bonjour, aujourd'hui, bavardons autour de la chanson de Patrick Sébastien. Alors on sait tous que Patrick Sébastien a quitté France Télévisions dans un climat un peu tendu. Il a créé son album de chansons inédites et interdites et il balance direct un titre qui s'appelle Delphine. Alors c'est pas une lettre d'amour, c'est plus une sorte de sérénade à la tronçonneuse. L'album lui, il s'appelle Olé Osé volume 2. Oui, parce qu'il y a eu un volume 1 et visiblement quelqu'un quelque part a écouté le volume 1 et s'est dit « Oh putain c'est trop bon moi, j'en reveux !» Alors à ce rythme-là, on va jusqu'où? Le volume 3, il va s'appeler comment? Le boyau à merde, où j'ai mis mes couilles sur ton micro. Mais le pire, c'est que quelqu'un a signé cet album, a lu les paroles de Delphine, et il a dit « Oh bah ouais, c'est super !» Moi, j'ai envie de savoir si cette décision a été prise par un adulte. La chanson commence par une mise en scène. Bon ben là, j'ai une chanson un peu spéciale, mais je sais pas si je vais la faire. Il hésite, il joue le grand artiste tourmenté. Kubrick devant sa caméra, Patrick Bruel devant une masseuse, Pierre Palmade devant une blague. Ses amis de beuverie auditive essayent de l'encourager. Ah si, allez, Vous êtes sûr, Oui, il faut la faire. Alors sachant que le gars s'est fait pomper sur scène devant tout le monde sans aucun encouragement, j'ose à peine imaginer ce qu'il peut produire avec des encouragements d'ivrogne. Du coup, il a répondu au pilier de bar. Ouais, d'accord, je vais essayer. Et c'est risqué. C'est risqué qu'il dit. Risqué? Dénoncer la corruption en Russie, ça c'est risqué. Lui, il a chanté sa pine à une patronne de la télévision publique. C'est pas tout à fait le même combat. Allez, on continue. Delphine, si t'avais connu ma p***, on aurait été si heureux. Delphine, si t'avais connu ma p***, on aurait été amoureux. Direct d'entrée, pas de préambule, pas de bonjour, même mon promptologue il est plus délicat. Remarquons le temps verbal, le conditionnel passé. Si t'avais connu, c'est le temps du regret. On dirait du Proust, c'est écrit avec la bite. Même Spotify a accepté cet album. Il y a un algorithme quelque part qui a écouté la chanson et qui l'a catégorisé. Mais la question c'est dans quelle playlist on met ça? Revenge Porn Senior peut-être. Et franchement le mot pin qui apparaît 4 fois. 4 fois! C'est une anaphore. Victor Hugo l'utilisait dans ses discours pour dénoncer la misère du peuple. Patrick Sébastien, lui, l'utilise pour parler de sa pine. 4 fois! Comme un marteau-piqueur de la poésie française. Allez, on continue. Delphine, si t'avais connu sa p***, il serait resté sur France 2. Des gens se sont levés un matin, ont embrassé leurs proches, sont allés en studio et ont chanté sa pine en harmonie à 3 voix. Premier couplet, la thèse centrale de l'œuvre se dévoile. Je sais bien, je devrais pas, je vais me faire taper sur les doigts. Il anticipe les critiques, il les voit venir, mais il continue quand même. C'est le genre de mec qui dit « Attention, je vais dire un truc con ». Et qui le dit? Et d'un coup, le poète s'élève. Je t'aurais emmené à Venise. Ah, ça devient romantique. Venise, les gondoles, l'amour. T'aurais visité ma tour de Pise. Ah bah non en fait. Il compare son pénis à un monument classé au patrimoine mondial de l'UNESCO. Alors sachant que Venise est en train de disparaître à cause du réchauffement climatique, si ça se trouve c'est peut-être une métaphore sur sa carrière. C'est peut-être beaucoup plus profond qu'on ne le croit. Ah, probablement pas. Et nous arrivons au sommet de son œuvre, la strophe finale, le chef-d'œuvre absolu. En caressant mes noix de coco, mes jolies noix de coco toutes blanches. Il précise la couleur de ses testicules. Personne n'avait demandé ce détail, mais il le dit quand même. C'est un niveau de détail qu'on n'attendait pas. Et il en fait une métaphore, une sorte de métaphore testiculaire. C'est du Zola mais en un peu plus poussé. 50 ans de carrière résumés en une chanson. Mozart avait eu le Requiem, Victor Hugo avait Les Misérables et Patrick Sébastien a Delphine.